Hello, leikhyang shun, Lanthingchon Kapai ina arui atam hitharan intending candidate Koira Sword Vashum eina ngasan ngayei sākada leida khalei nathum, hili nathum saikorali welcome sāda lei. Kala Ojā Sword nana, nawui atam ngalang kazār kayākha leisālala ithumli hithāda atam kapo tharan, mathān thathup mayākhami hi theilaga nali ningkashi, kala mashot khami kachungkha phongshokda lei. Ojāli rimeikapta khare question sāda hithāda ngahānngai. Ojā nana political party, political li, nawui political journey li nana ungzang phoklaga NPF to BJP, BJP to Congress da vākahai hili khiwui vang eina khala kaji hi teomeikha theingaida lei. Lan, ina hi hāngke. Hiwui matangli ridala ili kaikhana question sāda, ina teomeikha hāngmi kahaina. Ma, nana ngahānhaokida ina hāngluishitke. I party jumping kaji hi, i khalattawui agenda leihaoda. Thāda, straight to the point. Chowki kaphāwui vang, i party jumping kasā maningmana. Okay. Maram lei. Yong? Yaruina phaptāpai khavai ina nawui khangahān question wui athishurda ina tharmi kapai, tharmihaoke. Number one, ma, i NPF li, ili party wui kathānabingna rāzangmihaolu da hohaokada, chi 2013 wui November li, ili Kohima wui eina hokhaungna. Okay. Ara Christmas nganaihaoda, Christmas thichangli, na Kohimali rālaga, party hili rāzangmihaolu kaji hi ili hānghao. Yong? Ma NPF kaji party hi ina ningchānglāk kahaiya, for the simple reason. Ashiwui ideology, ashiwui political wui philosophy, kala principle chi ina yanglaga, ma, imayurna party hi khuiphalungki kaji, kala party hiwui platform hi khangkā ngayilāk kahaiya party papamada i shitkasang leichaolaga, cho, nathumna shitsanga jiakha i zanglāke. Okay. Da i party chili vākazang kho. January 5th, 2012 li i Kohimali vāzanga. Vākazang eina candidate chikumwui 2012 wui assembly election wui candidate bing chi khipāna sārakhala kaji, khipā longna sārakhala kaji hi kapangser haida sai. Yong? Laga chi ara 7th January 2012, Senapatili tālaga chi announce sāmihaora. Kala chili nawui official induction into the party. Party li na zanghairu kho kaji hi chili vaoshokra jihaowa. Chithāhaokada ithum tarik 7 thang chi Senapatili tāya, Mount Everest College wui chaka kahaka ground chili yaruibing rāserlaga Kohimawui eina CM, Chief Minister Neiphiu Rio, party wui President Dr. Shürhozelie, khangatei party wui kathānabing, kala minister kayākhala zanglaga, kala Manipurwui einala party wui senior functionaries kala yarui katonga rāserlaga, cho ishiwui ara 2012 January tarik 28 li election sākida khalei. Hili ishiwui candidate bing hi, hibingna sāra kho da vaokashok ngashida. Achuwui hili ishiwui party wui president sāda khaleiya Mr. Kaingam, Awo Kaingam ji ithumva. Yong, Nungpawui constituency wui eina candidate sāra jihaokada. Kala ana party wui president kajiwui aming chang hi iwui eina makhuishokla, i candidate akha sāda aming chila ngahon mamanlaga i contest sāhaoga jihaokada. Cho mayāhaira. Kha party hi president kajiwui in charge maleila ot sākapaiva maningthukida. Cho, for all practical purpose, Vashumna achu working president na, working president sāda ithumna khuisanghaira. Kha achuwui election hili ana thānlaga sāhaora kho kaji hi CM Neiphiu Rio, Kala President Doctor Suhorzo lei. Ani khanina vaoshokmi. Yong. Chithang chieina i NPF li zangkaphok ko. Yong. Matheisālākmana. Party wui nitty gritty, kathāda function sā, kathāda sāmamei, matheisāmana. Kha iwui, in terms of my commitment to the party, hi khamashunga party na jihaokida, i kathi kharing eina sālāk. Iwui khavāt, iwui khangasan, iwui makakashung kayākha leisālala, horzar hailaga, no, ara party wui vang, i athumna shitkasang chiva thiruda, kala yaruina, hiya katom kharāna party sāphalung haokida, jo sālākkida khuisāya. Party, for the first time, yong, Manipur wui assembly li ishiwui mi nganing maleisāmana. Kha chikum chi ishi mi mati, yong, ashi candidate mati hi khayui samphanga. Yong? Ishi Ukhrulwui Mister Samuel Riso, Chandelwui Victor Nunglung, Karongwui Doctor Alexander Pao, Maowui Dikho. Athum mati hi, yong, for the first time ever, Manipur wui assembly li vākazang samphanga. Kashu kashānglaga ara ma Awo Kaingam, i mararthura jihaokida a resign sāhaowa. Resign sāhaokida ara president va leiphalungki jihaona. Yong. Chieina ma Manipur wui vākainala athum MLA katharbingnala, Kohimawui chilala athum kathānabingna, cho, vāshungli sāngasakhaosa kaji chi leihaoda, i khipākhalikha, cho, Kaingamna ara resign sāhaokida masai kahaiya position hili ili haimihaolu da, khipākhalikha i tui pākhala hāngkatā malei. Yong? 28th June 2012 li, cho, Sword Vashumna ara Manipur unit wui president sāhaora kaji order hi shokkahaina, Kohima head office wui eina. Athum MLA katharbinglila hoshanga Kohimali. Kalala Chief Minister Neiphiu Rio rāzanglāklaga, President Doctor Suhorzo rāzanglāklaga, khangatei senior leaders, minister bingla rāzanglaga, chothākha awui in charge khuiki kaji hi, tarik 7 July, yong, 2012 li Senapati Town Hall li, hiwui installation wui program hi khuihaosa da, program chi mathālāk eina semkahaida. Yong? 7th of July, i president wui in charge khuilaga ot chi haophok haida sāki kajina. No? Thāda kathum mati thang vātda leilakha, kachikathā khararnaobing vālaga, Doctor Suhorzoliwoli vālaga, aish, Mister Sword Vashumli masāngasakmialu. Yong? I maram mahāngmara. Yong? Chi i kahāngla mahāngngaimana. Yong? Ina kaphaninga yarui kaikhava katheila theida leilapai. Kha chi i mahāngmara. Ali masāngasakmilu jihao. Ara ili horrasai. Yong, Doctor Suhorzoli. Ash, hithāhaira. Postpone sāhaosa. Khiwuivang eina postpone sākida, cancel sāhao. Ina hāngpapam. Yong? Doctor Suhorzoli longna phaning kasā pava, i khayamla yamhaolapai. Hithāda semserhailaga hiya mangayaomana da chieina a hi, thāda makhāngkharar eina khayamla yamhaolapai. Mayampaimaru kho, hānglāka ili. Yong? Ina athumli hānga. Ili kazang atam chitharan, i working president sāra kho kaji hi condition milaga i kazang maningmate. Kapo maleilākmana. Yong? President sāhaolu kaji hi, ili nathum khipānakha, yo nana sāhaora kho, sāhao masāmana. Yong? Nathumna order shok. Yong? Mai, nathumwui unanimous wui decision va leihaira kaji chi iva theikathei pava. Yong? Nathumna shitsanga jihaira, sākhalaira. Yong? Ojāli akha interrupt sāhaoke. Ya, ya. Nana arui athumwui decision va leisāhaira jihaira. Kha nawui meeting pa chi postpone sāhaolu jiluihaira. Thākha chiwui alung chili, athumwui kaphaning, athumna ngacheida khalei, postpone sāda khaleiwui maram hi, nawui theikakhuili, khiwui vang eina postpone kasāda leira, nali phungngasakluira kajiwui ningrin eina kasā ka, thāda nali ngachee khavai, yamkhavai, atam extend sākhanganao leira do? No. Chiwui matangli i even second guessing la masāke. Okay. Yong. Okay. Thāda, for reason best known to them. Okay. Ara, postpone sāhaosa kaji ina, khisāda postpone sākida. Yong, president wui position chiya hāngda lei. Chi hānglaga party function masāpaimana. To chi eina cho, nathumna kaphaning khipā leikhala. Ili masāngasaklu, phāhaira. Yong, khikha maleimana. Cancel, iwui chiya cancel sāmihao. Yong? Ina chi, kha kapilaga, sangkahailāk ko. Yong? Ma, chiwui thili, ara, tarik 24 July li, cho, awui installation khuimihaosa da. Maon sāthuihaira. Aming lam singhaimana. Yong? Ojā Sosolor ho. Yong? Poumai pa. Tungam khuwui eina kharā pa. Ojā Sosolor holi president sāngasakhaora. Phai, phai, khikha maleimana. Yong? Awui installation wui program lila i vāzangchaowa. Athumna kaphaning i chili mavāzangki kaji dala athum phaningsai. No. Why should I run away? Yong? Vāzangkhalei, I'll bless it. Yong? Nathumna kaphaning ana phāmeiya jiakha, sākhaleiranu. Yong? Sāda. Huh? Party is more important than, you know, the position of an individual, you know, person. Da chieina, chikathāna. Ara chi shānghailaga, hithāli ko, 2013 kharā eina, ara 2014 wui parliamentary election hi leikahaina. Yong? Chieina i candidate akha sākhavai sāuka kaji hi iwui ningli leikahaina. Ma i Chief Minister Rio lila khararchan sāpam. I President Doctor Soho Solo lila i khararchan sāpam. Khanani, khikha objection maleila. Thāda ringphālāk eina nganāmilaga, ina kaphaning sākhalei kajiwui eina, yong? Ili blessing khamiwui maong eina kahānglāk. Okay. Ina ara Imphal tālaga, Ojā Sosolor howui shimlila vālāklaga, ina ali, jo, na iwui president na, nali i makahāng sāpai. Chieina i hithāda decision leihaira ko. Nawui kaphaning kathā. Chieina, ash, Ojā So, na sāphung. Yong. Ishi aja hiya makhayui masāpai. Yong. A hānglāka. Chiwui atam chiliya, Mister Thangso Paite, Khongjainaona sākasā. Khongjai pa hi mayuipaithumana, aja hiliva. A chi hānglāka. Ya, nana chithāda somikahai chi ringphānahaira. Na iwui president lāka. Chieina i nali mangathumara da rākahānglāka. Ara zatmamān wuda ngasotnaobing, my true well-wishers bingna ili hānga. Yo, outer constituency Manipur wui hiya paklāk kahai te. Yong, nava aja changva kathara mi akha te. Chivak leithuihaokida nava hivak nali khipāna khamate. Yong, Churachandpur khipāna mingshāda nawui. Tamenglong matheimana. Chandel matheimana. Tangkhulnao, Senapatiwui teomeikha, kaikhana theida leisālapai. Kachungkha ya makathei. Chieina na ticket hiya thāda samphangra kaji eina leihaokida. Yong. WhatsApp haoda. Yaoda. Chieina i, iwui akhamang kaja khaleiya, iwui property, ina Guwahatili, Garo preinao akhawui eina, Rumeinao preinao akhawui eina, lui pam lokhuilaga, Union Bank of India wui eina i loan khuilaga shim sākakāna. Yong? Chi, the only asset I acquired. Iwui 36 lāngda service sākahai, zingkum 36 lāngda service sākahaiwui, ina mathuikakhui chi, chi mate. Upai maleimana, yorhaosa da thuiyorkahai. Yong. October 2013 li. November liva in right earnest. I campaign la thāda haophok kahai kathāna. Chong, ticket va mei officially announce masāmiranga. Kha, iya Churachandpur, kayākha shida mata. Tamenglong, Chandel, ma ringphai, ina matheikasā kayākha theikakhui samphangda, makashā kayākha kashā samphanglaga, i ringphālāk, yong. Iwui vang tamkhui shukhui, shukakhui kayākha samphanga. Ara, rānganai mamānda, February 2014, akuplam hi, ticket hi lam vaoshok tute. Yong? Chieina ara, ishiwui party wui functionaries bing. Hi Women Front na, ngalānaobingwui front na. Mao preinao akhana, yong? Ei, sāshilāk kahaiya, maraklāk kahaiya. Shanao akhalāka, but very determined, yong? Quite business-like. Ana matakhak eina ara, cho, ticket hi khisāda arui eina tangda maoshok thukla. Thaklāk eina Mister Sword Vashumli ticket hi mihaolu kaji hi. Kala ali miakha yuilākra ishi kaji hi hānglaga kapisang haoda. Copy iwuili rāsai. Ilam da khakao. Ma i sāra kajiva party li leikharum masāhaokada. Ithum phāda ngasek papam. Kha ina, to nathum kapisang mihaonu, nathum mavāhānghaonu. I akhala mahāngthāda. Of their own volition. Chong. Kapisanglaga rāsai. Chiwui thili, akhama kathā chi, Youth Front. Senapatili pamda lei, Maramnaona, Robert Maram, still going very strong in the party, yong, as a senior leader. Ana Youth Front thānsāhaoda, anala horzang eina, Sword Vashumli, thākha eina ticket hi mihaolu. Ina yuira. Chiwui thili district bing hi, akhala machithatla, district katonga without any exception. Kala chili alternative ali mamiakha ali kajila maningla, Sword Vashumli, Sword Vashumli. Athumna hāngserlaga ngatartena kapisangser mihao. Yo. Kha, ara ticket vaokashok atam chitharanva khangateili mihairasai. Chieina ina phaninglaga, no, kathāda, sai, party wui functionaries bing, grassroot level li ot sāda khaleibing, athumna yaruiwui pulse hi, ara yangmamanlaga, ma hili ishiwui chance leiya. Kala hi ishiwui future na kaji chi, theilaga athumna ot sāda khalei chi, party na matheimimara jihaiakha. Ya, kathāda. Tuiya kahāng otsakpana va ngateihāng eina zatra jihaiakha. No. Ishiwui yurwui kala ishi yaruiwui kaji aming khuilaga khanganinga party china. Thāda tuimang eina khikha sāra. Yaruiwui interest kala yaruiwui future mayangmimara jihaiakha. No. Iwui chakam lei.